Good afternoon mga idol. Dito tayo sa playa. Hapon Luzon, Visayas of Mindanao. Mga ka-idol kung lahat. Yan. Ayun, mumukbangin ko yung nahuli kong, ayan oh, yung mga laman dagat oh. Yan oh, gumagalaw pa oh. Yan oh, oh. Yan oh, yan. Yan oh, laki oh. Yan. Mukbangin ko yan, idol. Sarap yan. Yummy yan, yummy. Pisaan natin, idol. Yan ay hapon. Idol oh. Ito oh. Sarap, sarap to. Wala. Yan ba dulu? Yan. Marami yan, no? Uud ng dagat. Sarap. Thank you, thank you. Thank you for watching. Hello. Sarap.